Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yangın tüpüne nasıl hava doldurulur ve nasıl havalı korna yapılır onu anlatacağım, göstereceğim. Tabii ki gerek olan bir tane yangın tüpümüz. Bir tane de şöyle göstereyim. Bir havalı kornamız. Şimdi tüpte yapmanız gereken, tüpü aldığınızda şurada şu delikte, şuradakinde bir pim olur. O pimi çekiyorsunuz. Tüp eğer tüpünüz doluysa eğer tüpünüzü boşaltıyorsunuz. Ondan sonra bu kapak açılır. Bu kapağı buraya açıyorsunuz. Güzelce içini yıkayıp temizliyorsunuz. Ondan sonra şurada gördüğünüz gibi bakın bisiklet sibobu var. Bu bisiklet sibobunu bir tane kullanmadığınız lastikten, iç lastikten kesiyorsunuz. Ve buradaki tüpte istediğiniz bir yerde delik açıp bunu buraya yapıştırıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi. Şöyle odaklasın bir kameramız. Neyse. İşte benimki böyle. Ben daha demin yaptım bunu. Ondan sonra şurada burada gördüğünüz gibi bir tane ibre olur. Ama maalesef benim bu yangın tüpümde ibre yok. Vardı. Benim basık bisikletim olduğu için sürtmekten yani kırılmış, kopmuş. Ben de bunu çıkardım. Buraya hemen bir yapıştırıcı sıktım. Orayı kapattım, bıraktım. Şöyle gördüğünüz gibi zaten çizikler falan var. Boyası da gitti ya tüpün. Belki bu tüpü de boyarım. Neyse biz işimize geçelim. Ondan sonra şunun ağzına bir aparat var. Ondan takıyorsunuz. Ama ben takmadım. Takmadan yapıyorum ben. Havalı konumuzda da o şuraya bir tane hortum takıyorsunuz. Benim de böyle bir hortumum var. Bu uzayabiliyor. Bunu buraya, bu şu diğer ucunu da tüpün ağzına, şöyle bir elimde telefon olduğu için göstermiyorum. Neyse ben size anlatayım. Bu ucu buraya ağzına şöyle takıyorsunuz. Sonra buraya bu kelepçeler oluyor. Kelepçelerden oraya bir tane sıkabilirsiniz hava kaçmasın diye. Sıktıktan sonra iş bitiyor. Pompamızda şöyle pompamızı aynı bisiklet lastikleri gibi buraya takıyoruz. Bir elimizle pompaya basıp bir elimizle de bunu böyle bastırmamız gerekiyor. Yoksa pompa çok sert olur ve şişmez. Yani tüpe hava girmez. Bunu böyle siz veya bir arkadaşınız da yapabilirsiniz. Bunu böyle bastırıp tüpü dolduruyoruz. Tabi sizinkinde ibre vardır kesin. Şöyle benimkinde ibre yok. İbre de tam ortada, yanlış hatırlamıyorsam tam ortada yeşil bir gösterge vardır. Tüp ibresi yeşili geçtiği zaman, hatta siz geçmeden bırakın, hava basmayı bırakın. Yoksa tüpü patlatırsınız. Allah muhafaza, yaralar sizi. Yani bu da çok basit. Şöyle tekrar göstereyim şunu aparatımızı. Normal bisiklet iç lastiği sibobu var. Evet, normal gördüğünüz gibi. Hatta şöyle bir size tüpü doldurayım, bir göstereyim. Kornayı çalmadan. Ben şu an evde çektiğim için gürültü çok oluyor. Bisiklete takınca size çekerim. Evet, şu anda tüpü hava çok az doldurdum ve doldururken de şunu gördüm arkadaşlar. Ben bunu normalde sibop takmadan buradan şişiriyordum. Yani şişiriyorum dedim, hava basıyordu tüpe. Buradan çok hava doldurulmuyor ama. Buradan şimdi şişirirken fark ettim. Buradan pompanın ağzını buraya taktığınızda demiştim yani buradan bastırıyorsunuz diye. Buradan bastırmayın. Buradan bastırınca, siz buradan basınca hava buradan geri çıkıyor. Onu basmadan direkt pompayı havaya basacaksınız, bırakacaksınız. Şu an hava bastı, şöyle bir göstereyim size. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi. Olay bu. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bunu da bisikletime takınca video gösterebilirim. Bisikletimi de merak ediyorsanız YouTube'a Hayalet Garage yazıp oradan kanala abone olup
bisikleti de görebilirsiniz. Yeni videolar da gelecek. Kanalı daha yeni açtık. Fırsat olup da video çekip atamıyoruz. Evet, oraya da abone olun ve videoyu beğenin. Daha yeni başladık oraya da video atmaya. Yeni basık bisiklet topluyoruz. Bisikletim dışarıda da şimdi onu çekemeyeceğim. Evet. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Öteki kanala ve bu kanala abone olmayı unutmayın.